O, mbuo muoz-doic, ih hnoi yie daaih auv-loz mbuo naaiv tengx ninh mbuo taux nziaauc, mv deix lorqc, daaih nziaauc daaih nyanc hnangv. Mbuo mangc gaax naaiv yie mbuo, mbuo mangc gaax naaiv gengh yie mbuo buov nyaanh dungx nzunc loh mbuo muoz-doic. Naaiv a'hnoi mbuo koi jangx mborqv daaih nzueic gaax naaiv. Siang-nyaanh wuov gengh. Deix loz nyaanh. Gengh nzueic dingc. Deix naaiv mborqv daaih lauh, deix mv nangc nzueic, deix wuov koi jangx mborqv daaih. O, naaiv mbuo, mbuo naaiv, loz naaiv yietc dapc naaiv, dapc biaa cin. Buonv njiec. Naaiv gengh mienh mangc mv hiuv oc. Maeqv wuov duqv bung wuov. O, ih hnoi yie mbuo daaih wuov, loz nyaam mbuo naaiv yie mbuo duqv nyanc wuov, orqc buov loh, orqc laam zungv nzunc loh mbuo muoz-doic. Benx nyei lorqc. Hitv daaih yie mbuo, o, naaiv ziux nzuqc ndongc nyatv mv bung mingh. Dorh mingh dapv jienv wuom. Naaiv zoux haaix nyungc aqv? O, nyungc daaih nzaaux ga'naaiv. O, yie la'gorngv zoux haaix nyungc. Mbuo muoz-doic gengh lauh haic mv duqv buangh. Ninh mbuo mv deix muoz-doic haaix nziaauc juangc jienv dorngx mv baac longc hnyouv dingc aqv, duqv ziex baan, ziex baan ziex binc aqv. Wuov maaih biaa norm haaix ndongh. Ih hnoi yie mbuo mengh, yie mbuo buov jaax, yie mbuo daaih mengh nzengc bun mbuo muoz-doic haaix nyanc oc. Mbuo mangc gaax ninh mbuo zoux liangx ndeic. Mangc gaax mbuo longc nyungc ga'naaiv ndaang. Mv buangh aqv, hnoi zornc liuz biouv buatc liuz taux zanc se njiec nyei. Daaih hnangv nor nyei, mbuo lorz ziangh hoc daaih zuqc benx. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mv duqv diqv nquin naaiv yaac mv duqv nyungc aqv. Mbuo naaiv zongc wuov lunx gox lunx gox, lamh deix gox liuz nor hopv mv duqv diuv loh. Hopv mv duqv mbie. Hopv duqv daaih hopv, nyanc duqv mbuo daaih nyanc. Ziux jaax-juoh mbuo jinv ga'naaiv ndaang. Mbuo mangc gaax wuov, mbuo muoz-doic gorx-youz mangc gaax mbuo haih zoux sapv dorngx daaih yaauc gau, njien-youh daaih. La'yaav, gorngv deix muangx gaax naaic hnangv nor dapv dungz orv, nyungc orv. Dapv, zorqv orv dorx dorx daaih, zorqv ga'naaiv ndaang zorpc nzoih nzengc. Liuz, buov, zorqv nyungc an guaix zuotv jienv fai? O, zuotv la'jaaix. Buov daaih naaiv kuv haic oc. Mangc haaix dauh lov gunx gunx nyaangc saah? Zoux nyungc naaic. Naaiv maaih zoux haaix nyungc aqv? Buov hnaangx fai buov hlauv aac? Naaiv gengh lauh haic mv buatc naaiv nyungc jauv naaic. Aeqv, lauh haic naaic. Yie mv hiuv duqv zanc naaic dapv naaic fai mbuo ziemx daaih zoux oc. Wuov zanc naaiv yie mbuo heuc, mbuo heuc hnyouv mbuo nyei waac, haaix ndongc hnaangx oc. Janx-Lauv waac heuc ข้าวหลาม. ข้าวหลาม. Mv daaih lov zoux ข้าวหลาม. Mbuo mangc gaax mv deix, mv deix aqv. Ih hnoi yie mbuo duqv nyanc ข้าวหลาม, duqv nyanc haaix ndongc hnaangx nor. Zorqv nzaeng zorqv nzuqc an jienv liuz, dangh ninh ganh zoux gong aqv. Yie mbuo zoux fatv daaih liuz, yie zoux gong aqv. Buoz zeiv, buoz zeiv mienh. Mv nzunc naaiv nzaeng gauh camv mienh aqv. Hitv daaih yie mbuo zoux fatv daaih zorqv nzuqc an jienv liuz daaih ninh ganh zoux gong aqv, mbuo mv zuqc zoux. Alo, mienh muoz baengh orn, baengh orn nyei oc mbuo. Mv dauh naaiv, mv dauh naaiv dungz yaac hlo nyei, buatc cuotv jorng nyei. Meih gorngv dungz cuotv jorng, dungz mv zuqc aqv. Mv gaengh buatc jiex. Buatc saah, buatc saah, mv nzunc buatc jiex. Naaiv gengh, dungz zuih gengh hlo nyei oc. Gaatv daaih caux sen, an jienv naaic, an jienv naaic deix yie mbuo ganh gan. Hitv daaih zoux laapv. O, zeiz aqv, mbuo gorngv duqv naaic aqv. Mbuo Janx-Lauv mv maaih aqv oc. Mbuo Janx-Lauv mv maaih oc naaic. Jiu bung bungx mbuo baav yie naaic gengh buatc nzueic deix, yie zoux dangh gengh naaiv, tin hnoi oix longc order yie mbuo. Order yie mbuo, sangx yie mbuo. California baac Stockton maaih hnangv oc, mv zeiz gorngv California maaih oc. Mbuo muoz-doic mangc gaax ninh wuov deix fongc hnyouv doic, zoux nyei heuc nzoih doic taux daaih nor, zuqc nzauh lorqc, zoux lai hnaangx naaic. Yie mbuo deix naaiv zoux lai hnaangx nyei mienh naaiv gengh zunv aqv. Kungx kungx hiuv aqv baac number one aqv. Yie zoux daaih nor mv kuv baac buatc nyanc njang nzengc lorqc. Gorngv waac gorngv nzengc. Zanc naaic zanc mv douc naaic mv longh dingc. Mv zanc qaqv gorngv waac mangc mangc mv record aqv. Mbuo nyanc naaic gengh. Laaix maaih go aqv, go aqv, laengz zingh. Yie mbuo bungx muonc nzengc, zoux ziangx nzengc yietc dauh domh dungz. Dungz yaac cuotv jorng nyei nor, yie mbuo gorngv taux wuov. Camv nyei bun mbuo zoux yie. Deix naaiv orqc buov. Ih zanc naaiv daaih yie mbuo zorqv naaiv, wuov, domh qaqv ndie henv haic oc. An ndie do ndie, ba'geh hnangv nor niaa. An ndie do ndie. Ziex deix mbuo muoz-doic, deix naaiv ninh mbuo zoux gong mienh haih haic oc. Mbuo muoz-doic haaix dauh order order mv deix naaiv nduov gengh. Youz buov douz ziqv orv. Ga'naaiv yie mbuo hnangv nor, yie mbuo bungx njiec aiv deix dangh nor, yie mbuo zorqv naaiv daaih ih zanc buatc jieqv lorqc, haaix dangh nor mv jieqv. Ziouc jienv mbuo nyungc orv, maaih deix longc wuov mangv nauh la'haaix nzaaux, longc wuov song, domh song ndoih, yie mbuo mv longc, yie mbuo longc oix junc. Mienh jienh mienh ninh mbienv maah. Mienh lueic nor ninh mv haih mbienv oc. Dongh jienh joux dauh. Aqc duqv lorz mienh jienh mienh. Hliangv nyungc aac? Nyungc ngongh mbuoqc naaic heuc nyungc, nyungc naaic? Nyungc naaiv duqv heuc nyungc, naaiv Janx-Meigaa heuc honeycomb oc. Honeycomb nyungc oc. Mbuo heuc domh ngongh mbuoqc, ngongh mbuoqc nyungc lorqc. Maaih nyungc mbuo 12 pin nyungc ni. 12 pin nyungc yie naaiv mv maaih. Ok, nzunc naaiv mbuo oc. Nyeic pin nor maiv zeiz lorqc, 102 pin. Mbuo zuotc daaih gorngv 12 hnangv, ziex 102 lorqc. Naaiv 12 naaic mbuo hnangv nor naaic mbuo waan jienv suqv taux nyei. Haih hlih orv nyei mienh lorqc, deix naaiv hlih orv daaih yaac nzueic. Tongx youv doic lauh aqv, mv buatc bingx jiu ndie sekv nzieqc nyei. Deix dauh mv buatc daaih maaih nyungc daaih mbuo mv duqv buangh, mv duqv buangh doic. Ih hnoi kuv hnoi, kuv fing kuv sokv nyei hnoi yaauc jiex duqv buangh doic. Duqv buangh doic mbuo muoz-doic. Mv deix i dauh aqv, ninh mbuo zoux barbecue mienh. Zoux gong mienh, zoux leiz zoux hnaangx mienh. Ih hitv naaiv mienh gunv zoux gunv camv jienv daaih njien-youh aqv. Mv dauh naaiv zingh duqv jiex ninh zingh mv duqv buatc daaih. Se mbuo juangc norm mungv nyei mienh naaiv biaux faix jiex mingh. Setv nziex nyei. Loz daaih, siang daaih. Gorngv longc nyungc daaih nziex, gorngv ninh liouh jienv bun meih nyei. Yie haiz gorngv wuov aqv longc วันที่ nor mv zeiz. O, วันที่ oc. วันที่ Hnangv naaic, longc ziex mbuox nor maah, gorngv daaih yie. Naaic daaih dungx hnoi nyungc hnaangx saah. Mv baac ih zanc mv maaih siqv, mv baac baeqc mbuo longc i mbuoqc. Longc dungz siang-hnaangx samv deix nyungc wuov. Mv baac mv maaih, mv maaih deix longc wuov nyungc yaac. Muoz-doic zuov nyei gaengh ka'lauh daaih mbuo mangc, sie camv dingc aqv. Jauv oc liqc aqv nziex aqv, jangx nyei deix yie longc nor. Wuov, wuonh fongc nyei saah? Wuonh fongc nyei ok, wuonh fongc nyei longc. Norm company ninh gaav kaeqv ndaang. Mbuo muoz-doic aac, laengz zingh oc. Daaih wuov daaih go gorx yiem wuov Janx-Taiv bung, daaih caux caux taux ndau daaih, caux mbuo njaaux bun hnangv yie mbuo caux jienv doic zuangx biouv muonc haic. Zuangx biouv nyei mienh muonc dingc. Mangc oc, mangc yie mbuo. Sing aac hopv mbiouv. Sing aac, sing aac hopv mbiouv. Hopv mbiouv, hopv mbiouv. Yie mbuo nyei hnangv deix ninh ganh nyei mv hnangv hnoi hieh. Hopv ndie mienh oix zuqc hopv, hopv wuom mienh oix zuqc hopv wuom, hopv diuv mienh oix zuqc hopv diuv. Daaih gorngv waac duqv lorz ndie hopv aqv. Gorngv zuqc zoux duqv hopv ndie.